Brush, brush. 3 times a day. Ah, E. Ah, E. Ang galing oh. Brush, brush yun. Very good si Takuya. Mama, very good si Takuya. Sa kabila. Kabila. Ayan. Sige, yan. Ang galing oh. Yan. Ang galing ni Takuya. Amumog na. Umumog. Umumog na. Ako, buga. Buga. Baka. Yun, galing talaga yun. Oh, E. Siya pa? Ay, isa pa. E. Siya pa? Ayos na. Pangalawa mo na yun eh. Bukas na lang. Bukas na Oo lang. nga eh. Dalawa lang ng dalawa lang ha. Diba? Oh, bye-bye na muna. Bye-bye. Bye-bye. Mama. Sabihin mo Ay, mama. ang pogi. Bye-bye, mama. Sabihin mo bye-bye mama. Bye-bye. Mama, laksan mo. Dali, Laksan mo, mama. laksan mo. Bye-bye mama. Laksan mo. Laksan mo. Bye-bye mama. Bye-bye. Mama. Sabihin mo mama. Love, love. Love, love mama. Bilis. Mama, chup, chup. Love. Sabihin mo love. Paano love kay mama? Paano Ayun love? na yan. Sige na. Sige na.